اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا. Seandainya kita ingin membenah, kita ingin berbenah diri, taneuk ubah suasana nyang na uroe nyoe. Adakah kita mampu merubah keadaan dunia uroe nyoe? Mampu han. Tetapi jangan pernah geutanyoe berkeluh kesah. Allah Taala Maha Kaya, Maha Kuasa. Insya Allah, meunyoe Allah Taala geuneuk bri tanyoe mampu. Paling tidak, ka hana perubahan kita telah pernah berbuat. Kan sering lôn sampaikan. Terkadang-kadang ureuëng droe na ikot-ikot streaming, dan malam nyoe ata nyoe lôn ulang sigoe treuk. Bék sang-sang lôn peugah bak gob hana saban ngon bak droeneuh. Lebih baik kita menjadi seekor burung pipit yang pernah menolong Nabi Allah Ibrahim daripada kita mengakui orang hebat, padahal nilai kita hanya seekor cicak yang ikut membela Namrud untuk membawaki kehancuran kepada Nabi Allah Ibrahim. Leubeh gét geutanyoe uroe nyoe jeuet keu tulông nyang pernah tatulông Nabi Ibrahim. Watée Nabi Ibrahim lam apui baroe jih mak, ibeudôh tulông, ijak cok ié ngon babah, ibeuleueng apui, hana leueng apui. Ibeudôh cicak, ijak pruh apui. Ikheun lé cicak bak tulông, "Hai tulông, peue kah kajak peuleueng apui, kapike leueng apui?" Ijaweueb lé tulông, "Apui nyoe han leueng memang, tapi lôn ka lheueh kutulông Nabi Ibrahim." "Hai cicak, daripada lagée kah hana katulông kajak pruh apui, kapike kah meutamah raya hu apui ngon kapruh ikah?" Ijaweueb lé cicak, "Memang hana meutamah raya hu." Kalau kita tidak mau berbuat baik, maka jangan jadikan diri kita pengkhianat. Kalau kita tidak mau menjadi pejuang, jangan pernah jadikan diri kita sebagai pecundang. Lagée nyan ikheun lé tulông baroe jih. Malam nyoe tanyoe tameuripée-ripée péng, bacut-bacut sapo. 10 ribée sapo tajok. Ék kaya ureuëng gasien di Aceh ngon péng 10 ribée tanyoe? Tanyoe droe tapi ureuëng gasien. Tapi meuhi kaya tanyoe watée tabantu gob. Ék abéh lheueh rumoh mandum ngon péng 10 ribée? Han lheueh bak. Tetapi paling tidak, tanyoe malam nyoe ikut menyumbang untuk tapeugét saboh rumoh aneuk yatim. Bak geutanyoe na bacut, bak ureuëng laén na bacut. Lheueh tapeugét lé geutanyoe meusaboh kama ureuëng gasien, insya Allah, donya nyoe, Aceh nyoe akan gét keumbali. Maka ala gotong royong nyoe tapeuudeb. BMU hadir untuk merespon niat baik ureuëng Aceh, niat baik ureuëng Islam, niat baik hamba-hamba Allah umat Muhammad di mana pun berada. Bék neupike BMU nyoe tajamé hana. Awak Malaya na ipeugét rumoh ka ikureueng boh. Rumoh BMU. Nyan sabe inong-inong geuh. Ureuëng inong di Malaya geuboh nan droe geuh WPU Malaya dan WPU Aceh na geupeugét rumoh ka dua boh. Oh, sabe-sabe inong laju. Pajan geupeusapat péng bak majlis taklim. Ureuëng droen ka na beuet geupeugah lé gurée bunoe. Meunyoe beuet majlis taklim nyoe udeb, hiran teubiet, neumé péng 2000, neujok bak keutua, nyan péng nyan geukeubah, jok bak ureuëng seumeubeuet. Eunteuk lé ureuëng seumeubeuet geuteuho kirém keudroe geuh. Nyang ata nyan akan tapeugét pengumuman, seudeukah di gampông pulan untuk pergerakan BMU sekian. BMU kon ureuëng kaya. BMU tidak bisa berbuat apa-apa tanpa kehadiran masyarakat. Meunyoe ureuëng droen hana tem, maka ata nyoe juga hana berjalan.